Cak Mandum dengan buat Badan Konservasi Penyu. Nyan ban, sampah hanya dabuh ragahong, mengganggu satwa atau penyu yang ada di laut.
ada dia baca naik tulis baru. Kemudian makanan jiwa. Dan padimbo itu boh. Kemudian yang ke statusnya terancam punah. Hanya yang nak penyu lekang yang nak neo. Kemudian yang dah border nak ke penyu kelimbing. Nah, nyo ada dibaca supaya nak pengetahuan. Ini tidak hari. Nyo status ni lebih membayar kalau merah. Status ni sangat terancam punah. Jadinya yang paling mid kan. Maka ji kanyo harus tabir-tabir dah pegah-pegah abang ngon. Beg baju bawah ini. Anak punyanya pelai pelaman. Pekan beg baju bawah ini. Apa punyanya juga naga dapat. Yang kira-kira yang nilai yang disampaikan kira-kira nak kemudiannya. Sama mana nak macam bapaknya dia kan pemain anak miknya. Oh. Mana ada naik je di bilik pemain. Oh, benar. Balik lah buat benda yang ku. Oh. Ya, baca yang ku. Oh, baca yang ku. Ma, cuma jino hoka apa punya? Apa yang tukar dengan kuih ngawaknya. Oh, ya. Kamu nampak abe kalau dan bakso lah dong. Oh, lagi nyan. Oh, kajro yang kaget. Ya, lagi kandung mungkin kamu. Oh, get lah menan get. Kajro. Get yang bunuh padimbo yang kalium tanam. Mong dah. Beres nyan ka sesuai dengan kanun mungkin. Tapi lebih agak lomba kena. Jadi no je juga dari lokasi atau tak punya. Mak tema yang sisa dari 15 yang benar kan baik no. Kamu je bapak guru. Ni pak guru kalau jadi baca seragam kamu jujak pula. Oh, get mentuah kan. Nompat bang kita bom bunyi yang awaknya temu menau. Mainnya parahnya jenis lekang. Oh, nyo penyelekang. Nyo sama yang akan terilis insyaallah akan buat lah nyo akan rilis sama jenis dengan penyelekang. Insyaallah akan dari nah, memang gak ada temung lehi yang bunuh kali ini tendang sebagian. Yang hanya dapat traveling. Ya harus dah segera mungkinkah harus dah tanam kembali. Nah, yang boleh turut supaya nanti tengok menanam tengok. Kita trade sebagainya kita tanam. Kayak mana nyonya dah jak tabat-tabat ni ada sekaligus bani di puno kita cara dah ada